Markasaun ida agora ne'e mak sei hahú. Orsida ami fila tiha ka, ita fila tiha hotu, markasaun ne'e, ekipa ne'e sei mai. Hahú tama husi estrada boot, kompañia Bandidu Kualidade nian, área ne'e tomak sei tama sai hotu. Kuandu sira-nian maka marka ona, halo favór, koopera daudaun ona. Presiza sobu, muda ba fatin ruma, bá haree fatin ruma atu muda, sobu lori ba hadi'a daudaun ona, tanba nia tempu ne'e mai, ita la fó biban para atu husik hela tempu ne'e saugati de'it. Tanba durasaun de tempu atu sobu ne'e ne'e la'ós dehan ita hein tempu. Ezemplu ki'ikoan ita haree ita-boot sira akompaña iha terrenu, liuliu Saba, Becora, Kulau sira-ne'e, ita enkontru tiha hotu, ita haruka sira sobu. Entaun, hahú ne'e sira sobu daudauk, sobu daudauk, to'o nia tempu, fulan ida nia laran, ita fó tempu sira sobu, i agora daudauk, ita haree ita-boot sira akompaña iha kinta, sesta ne'e, ita sobu tiha. Tanba ne'e, señór Justino, ida-ne'e kuandu marka ona, sira fó ona tempu fulan ida ba ita, halo favór, ita hotu-hotu prepara. Tuirmai, señór Mário. Dokumentus iha rai privadu. Halo, señór Mário, se dokumentus iha rai privadu, entaun, tenke bá ko'alia ho señór diretór terras ne'e, para atu haree ita-boot nia dokumentus. Maibé, ohin ita hatete tiha ona katak ita-boot sira-nia rikusoin, ai-horis iha laran. Saida de'it mak ita-boot sira halo, labele haluha informasaun ne'e, fahe informasaun, fó informasaun loos ba ekipa para depois sira bele foti dadus. Kuandu la'o liu tiha, maka sira bá to'o tiha ne'ebá, maka fila fali mai dehan ami foin maka tau fali, mas no fim kuda fali tan hudi tan. Dehan ami-nia hudi ne'e seidauk foti. Hudi ne'e foin kuda tan fali, ne'e mós ladún di'ak. Ne'ebé halo favór, fó informasaun klaru. Señór Mário, orsida bele dokumentus ne'e bá konfirma ho terras, depois ita bele haree rai nia estatutu. Tuirmai joven, juventude ida ohin, añas. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu 100%, kestaun trata mak tenke umanu. Trata ida umanu mak ita halo daudaun hela ne'e. Ita mai halo ona sosializasaun, informasaun ita fahe, depois de ne'e tama. Ne'e ita trata halo didi'ak mak ne'e. Trata didi'ak mak hanesan ne'e ona. Ita fahe informasaun ne'e katak servisu ne'e atu mai ona. Servisu ne'e la trava. Kuandu informasaun sira-ne'e, ekipa foti iha terrenu, foti hotu ona, sira sei bá aprezenta iha ministru, ministru bolu SEATOU bá, dehan sekretáriu Estadu, informasaun kompletu ona, dadus mak ne'e, bele servisu. Tanba ne'e, tempu fulan ida-ne'e nia laran, ita-boot sira bele book an até fulan Juñu. Eh? Maiu. Maiu. Maiu, Maiu ona, ohin dia 18 ona, 18 de junho, servisu la'o ona, bairru laran rahun ona. Ida sobu nia sasán. Sobu rasik hela, labele mak ha'u mak sobu. Ne'ebé, halo favór, koopera halo didi'ak. Ida fali kona-ba estandarizasaun de uma sira ba barraka sira para depois sidade ne'e bele hanesan. Ne'e orsida kompeténsia área urbana. Liuliu iha Ministériu MPA. MPA ne'e ita-boot sira haree to? Sira mak haree liu ba área urbana. Andár ne'e atu foti hira, rai ne'e atu loke oinsá, eskola tau iha ne'ebé, edukasaun tau iha ne'ebé, komunidade hela iha ne'ebé, área turizmu mak iha ne'ebé, fatin ne'ebé, ne'e iha ne'ebá iha. Setór ne'e servisu ne'e, mak ida espasu públiku sira, ba organizasaun ou espasu públiku sira, atu kontribui ba área urbana ne'e. Ita hadi'a ne'e parte ida husi área urbana ne'e. Tanba ne'e, ita atu hakaas an, hadi'a duni tasi tolu ne'e atu sai ba fatin turístiku. Fatin ne'e, área ne'e área turístiku. Fatin ne'e bandu ona. Mas komu ita sira hela nafatin, sobu iha mota laran muda mai iha ne'e, sobu iha bee bonuk muda mai iha ne'e, sobu iha bee to'o mai tama iha ne'e. Balu informa, ita mai ko'alia tiha, ita liu halo fila fali, depois taka lia ba malu tiha, dehan lalika ko'alia, lalika kexa ba ida. Se la kexa ba, se tu nia kalen sira bá para hotu iha Tibar, entaun nanook ne'e. Agora ita tama mai uma metin tiha. Ne'ebé, favór, tenke koopera malu. Tuirmai, señora Hilda. Señora Hilda, señora. Oh, sujestaun de'it. Bee valeta iha Rai-Okos. Se estrada ne'e mak orsida bairru laran, ita la ko'alia ba estrada boot. Bairru laran ne'e mak loke 6 metros, ahi, fiu ahi ne'e la tun ba rai ida. Ita tenke harii iha leten, tanba kloot demais. 6 meter ne'e ba kareta ida, kareta sira boot ne'e 2 meter tiha ona. Kareta sira ki'ik ne'e 180 meter. Senti. Nia luan, kareta 6 metros ne'e, kareta rua sees malu mós, ita sente araska ona. Seidauk tau valeta, seidauk tau trotoar, seidauk tau harii tan lampu solar panel, solar panel ne'e para kalan bele naroman ba ita. Tanba ne'e ita rasik mós tenke haka'as an, fó ita-nia odamatan oin ne'e para tau sasán sira-ne'e para ita rasik mak uza. Agora, señora husu bandidu kualidade servisu ona ka seidauk. Señora parese, foin tun husi exame ya, ma. Bandidu kualidade, sorin mane kabeer tiha ona. Ya, husi be MBX nian tesik mai ne'e kabeer loos tiha ona. To'o ona mai uitoan ne'e. Sira atu hasoru malu ona kompañia ida fali ne'e ha'u la hatene, mas sira uitoan tan sira mai ona. Deve ser servisu la'o tiha ona. Hein de'it atu tama uitoan ne'e mak presiza diálogu ho ita-boot sira para haka'as an koopera. Tuirmai señór Simão Ximenes, bee ne'e selu uluk, depois mak sobu. Señór Ximenes, ha'u husu ita foin maka mai hela ka uluk kedas hela iha ne'e? Hah? Foin mak mai ka tinan hira? 2013. Entaun foin mak mai hela. Akompaña hela servisu iha terrenu ka lae? Kuandu iha hatete dehan kuandu riska ona, dadus foti ona, por favór koopera. Ida-ne'e atu hatudu hanesan mós iha fatin Becora nian balu kuandu ha'u bá, basa hirus-matan dehan selu uluk maka sobu ami-nia sasán. Ada leve tira. Oh, kompañia, halo uluk husi selu mak mama ne'e toma nia, depois mak bá hamriik mak ita ha'u selu mak depois sobu. Depois, señór Ximenes, por favór, koopera, kuandu foti dadus, buka fatin. Tuirmai, señór Damião. Señór Damião, deskulpa. Señór Damião, ne'e. Setór nia servisu diferente ho servisu sira seluk. Ha'u-nia servisu mak hanesan ne'e. Pasu primeiru mai avizu, segundu mai diálogu, terseiru mai dadus, kuartu mai foti ida-ne'e, mákina tama. Ne'e ha'u-nia servisu mak ne'e. Ha'u la mai, la hanesan ohin tiu dehan mákina to'o tiha mai, sé tiha kanuru ba leten, mak foin foti dadus ne'e lae. Ne'e la, setór la prinsípiu ida-ne'e. Ha'u mai servisu ho vizaun, ho misaun, la iha presaun para halo servisu. Ne'ebé ha'u servisu ne'e ba loos mai loos mak ne'e. Tanba ne'e mak kuandu ha'u halo servisu iha terrenu bele hotu-hotu bele protesta, ko'alia ibun-boot, haklalak, hasoru mós, ha'u di'ak hela, sira la hirus ha'u. Bele atu halo hanesan mós, bele hirus hela mós, hasoru ha'u hamnasa nafatin, ami hakuak malu di'ak hela. Bele tolok tiha ha'u mós, ha'u hamnasa hela, hasoru ha'u mós, ami kaer liman hakuak malu. Tolok ba, ne'e imi-nia direitu, tolok, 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 kole para. Suse. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, señór Damião nian, ida tan mak ikus liu, dezenvolvimentu tenke mai dala ida. Señór Damião, osan ne'e salu nian, osan ne'e, ita foti dala ida, mai atu book Tasi Tolu ne'e osan hotu kedas. Tanba ne'e mai ita mai etapa por etapa. Se ita-boot hakarak foti dala ida, ou ka governu foti dala ida, mákina hamriik dala ida, ida-ne'e tetu kotu tiha, depois sé mak hela ne'e, ita-boot sira bá hela. Ne'e tetu tiha. Ne'e dala ida de'it mak ne'e, ita hakarak halo ba dala ida. Ne'ebé ita mai dala ida, ba estrada uluk, ita-boot sira hela lai, ita hodi buka moris. Depois ita bá fali fatin seluk. Depois ita bá Lagoa Tolu kotuk ne'e. Tanba ne'e mak ha'u fó beibeik ona informasaun. Lagoa Tolu ne'e tasi-ibun ne'e labele hela. Se hakarak harii barraka muda ba rai-hun, fó biban para tasi-ibun ne'e ita atu hadi'a hela didi'ak. Para atu tau didi'ak, para ema hotu-hotu atu goza iha ne'ebá. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, koopera hela didi'ak, fahe informasaun ba malu, sira ne'ebé mak uma iha hela, na'in hela foho, telefone ba dehan SEATOU mai ona, ne'ebé hakaas an ba. Semana ida-ne'e nia laran ekipa halo servisu, to'o 1 de junho sira halo servisu hotu. Elabora ona mak haruka ba 18 de junho. Ne'e pasiénsia mós tenke, ida-idak ko'a ninia kaleen, ko'a ninia arus, ko'a ninia moru, besi sira-ne'e, sobu ona buka fatin ona. Ha'u-nia informasaun badak hanesan ne'e, labele dehan hein fali mak selu, iha kleur haree, sobu daudaun, tanba elaborasaun mós iha kleur, ne'ebé haree, koopera de'it. Obrigadu barak. La iha tan perguntas ona, ne'e perguntas dala hira tiha ona, mano. Perguntas hanesan ne'e. Klaru to? Hanesan ne'e, klaru hanesan ne'e, ne'e, ita kontente mate. Ida la klaru ne'e, ladún di'ak ne'e. Ha'u fiar katak ha'u tan. Ei, ki'ikoan sira. Imi tempu seidauk to'o, ami halo kabeer tempu klaru. Ha'u fiar katak kuandu mákina mai tama iha ne'e, ha'u mai ho ekipa, ita-boot sira halo kafé ami hemu. Ita hemu raba-raba. Ya. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, fuan boot nafatin, hadomi malu, Tasi Tolu oan tenke dehan ida, laran ida, fó liman ba malu. Avizu sai tiha ona, aban kalan, bainrua kalan, hotu-hotu ba iha konsertu iha ne'ebá. Ba tuir tiha ona isar bandeira, depois konsertu. Obrigadu barak. Di'ak, ba sira ne'ebé mak sei hanoin ruma, la preokupasaun ruma, nanti ekipa tun mai treinu, ita-boot sira bele direta hasoru sira, ko'alia langsung ba sira de'it. Depois, Exelénsia fila tes ne'e, ekipa sira sei mai, verifikasaun ne'e, ita-boot. Ya, ha'u-nia rekomendasaun ba kompañia rua ne'ebé mak kaer projetu. Prioridade ita ante meiu ambiente ne'ebé mak di'ak, ai suru, tau ba tun ba tasi laran. Ne'e primeiru, segundu, pemerasa ne'e tenke didi'ak, tanba rai ne'ebá mesak rai tahu de'it. Keta halo aban-bainrua ita-boot sira tau aspal ba, aspal sai fali nafatin, fali nafatin dalan boot ne'e. Ha'u-nia hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Exelénsia bele ko'alia uitoan kona-ba diálogu ne'ebé mak hala'o iha aldeia 12 de Outubro. Primeiru ne'e agradese ba Maromak, katak ohin ne'e ita mai halo diálogu ho komunidade Tasi Tolu. Parte ba aldeia nian, inklui mós sira ne'ebé mak hela liu ba rai-hun. Diálogu ida ohin ne'e afeta ba alargamentu estrada iha bairru laran. Tanba ne'e mak presiza, komunidade sira presiza hetan informasaun di'ak, klaru ba sira, para sira bele prepara an, sira. Estrada ne'e, ninia alargamentu ne'e variavel uitoan, balu kona iha 6 metros, balu 8 metros, balu to'o 10 metros. Tanba ne'e mak, maibé iha bairru laran rasik ne'e, parese kona iha 10 metros, tanba ita hatene katak ne'e perumahan, uluk, uluk, ne'ebé uma kloot liu, dala estrada kloot liu, sei que ne'e kona iha 6 metros. Tanba ne'e mak ita informa ba sira, para sira bele prepara an, ekipa mai fó kuidadus, ba sira bele sira, depois, kuandu ekipa DME, reprezenta ba señór Ministru Obras Públikas, aprova, para kompañia bele kontinua. Maibé, dadus ne'e, kuandu fó tiha ona, sira mós prepara an, sobu rasik sira-nia, pessoas sira-nia. Tarjeta fulan oin bele halo ona despeza. Fiar katak despeza administrativa ne'e halo ona iha. Ohin fó tempu ba komunidade ne'e to'o 18 de junho. Dala ida nia laran ne'e, sira laran ba sobu. sira rasik sobu. Se ne'ebé mak to'os, to'os ita mákina mak sobu. Se la koopera, kontinua servisu, se la koopera, servisu la. Dalu mak afetadu ba iha alargamentu ne'e rasik. Ha'u la duni ba bairru laran ne'e, ha'u la númeru ba sira, ba ne'e orsida, ekipa BNS foti. Foti ona, mak ita foin hatene loos ida ne'ebé maka ona, ida ne'ebé maka. Tanba uma rabat malu, rabat malu. Ya, hanesan mós hela, perumahan sira iha Surik Maso, perumahan sira, so, terus publik foti ona. Alargamentu de, ida-ne'e la'ós alargamentu. Ida foin dada problema ida Aimutin. Ekipa simu de'it maka informasaun. Jadi ekipa setór la marka prezensa ida. Jadi tanba ida-ne'ebá ne'e desizaun dehan mai, dehan mai husi privadu. Jadi ha'u simu de'it karta informasaun. Oke, karta ida CC de'it ba setór. Maibé, ha'u la marka prezensa, tanba la'ós lakohi ba servisu hamutuk. Tanba iha tempu hanesan, mas ha'u halo hela diálogu ho komunidade, parte Kuluhu, ho mai ponte mai frente, até ponte Leosari nian. Entaun, vamos, agora daudaun sobu hela. Larga hela sira-nian, balu kona 2 metros, balu kona 3 metros. Ha'u-nia tempu la to'o mai gabung. I vida de halo servisu. Maibé sira halo servisu ba hela. Yang jelas ne'e, setór la tama. Exelénsia, uma-kain iha parte Landil kuandu halo projetu ne'e kuaze uma-kain 30 resin, mais ou menus, prosesu boot atu bele hasai komunidade sira-ne'e ba. Sira ne'ebé mak hela iha Raihun, ita la, ita só hakaas an mai Tasi. Sira ne'ebé mak hela Tasi, ita kala tenke sai. Tanba ne'e Tasi Ibun ne'e, tanba ne'e atu husik loos Tasi Ibun ne'e husik livre atu tau, atu hadi'a nia trotoar ne'ebá para ita bele la'o Tasi Ibun. Tasi Ibun, ita la husik livre para atu tau. Komunidade hela Tasi Ibun. Tanba sira hela ne'ebá, sira prepara loron mai hotu tasi laran. Susar la lima. Ekipa tau ona markasaun ba komunidade sira. Enkuantu, agora sira komesa hahú ohin até semana ida-ne'e nia laran, ekipa MOP sei, ou setór sei akompaña ho seguransa, PNTL, atu akompaña ekipa para foti dadus hahú husi bairru laran ne'e, to'o kedas Tasi Tolu, Tasi Um, Tasi Dois, Tasi Três. Depois fatin sira, vamos. Obrigadu, Padre. Moroni. Xefe suku, mais ou menus, ko'alia uitoan ba ita-nia prezidente okupante hira maka reziste hodi alargamentu ba estrada ne'e rasik. Buat ne'e parte rasik apoiu totalmente ba estrada ne'e rasik. Sin, atu haree ba momentu ne'e, ita presiza apoiu, komunidade sira mós, para dulu, ita mós ne'e, haree ba dalan ne'ebé mós são. Dalan ne'ebé di'ak, ne'ebé mós komunidade. Agora, haree ba totál, sira ne'ebé mós afetadu, maioria, sira ne'ebé dalan ne'e. Maioria mak husi estrada ne'e, terminál ne'e, atu to'o ne'ebá. Ba, to'o no sira ne'ebé tasi. Ba, sira parte husi danau dua ne'ebá ne'e, maioria la. Sira bá mai to'o ne'ebá, mais ou menus kompañia ruma mak kaer obra ne'e. Husi terminál tama to'o Machadinho, kompañia City Kai. Agora, husi Machadinho ba CP, Husi ne'ebá, durasaun tinan hira? Sira hatete durasaun tinan, maibé sira hatete dehan 3 kilómetros. Pelumenus tinan laran sira. Tanba la hatete tinan fali mós sira alargamentu no na'in, sira haree ba outro lado, be dalan, i, ya, ya, sira ne'ebé mak iha tiha. Tanba ne'e, tare parte ne'e la penampungan be mak ne'e. Enkuantu be mai semana ne'e, tun ba oos, tetu ba be halai sai. Entaun, be maioria ne'e konsentra ne'e. Entaun, maneira hanesan sira bele iha tiha, haree ba sana, para be ne'e bele alto, bele alto. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha Tasi Tolu ligadu ho diálogu ne'ebé mak hala'o husi ekipa husi SEATOU ne'ebé maka mai hamutuk ho komunidade sira ko'alia kona-ba alargamentu estrada iha área Tasi Tolu Naslidu nian. Ami ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña iha notísia sira ne'ebé maka ami sei fó sai ba ita-boot sira iha tempu tuirmai. Ida-ne'e mak husi ha'u Novai Magno, iha Tasi Tolu, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.